Mbuo baengh orn ndorm taux mbuo yietc zungv oc, a'hneiv haic. Ih hnoi aengx guinh gorngv haih siepv gorngv taux yie mbuo aengx mienh gox mienh yietc nzunc dorc nzung nor. Ih hnoi mv maaih music oc, mbuo mv haih gan. Mbuo meih zoih nziex mv yiem biauv naaic ih hnoi gunv, mbuo yietc zungv ih qaqv tengx jienv baaux oc. Sou mv duqv deix ok nyei, hnoi borqc mborqv gauh mun nyei maaih deix. Hello. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Lungh ndorm Ziouv baaux nzung ceng Ziouv, ninh ziouc a'hneiv haic. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih en ceng caux domh qaqv. Buoqc dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, mbuo hnamv haic nyei Tin-Hungh, muonz buangh mbuo nyei hungh muotc mingh taux ninh nyei zaux-ga'hlen. Yietc zungv tin-cai guei mienh, baaix Tin-Hungh yaac ceng ninh. Loz-hnoi taux ih zanc, yietc liuz maaih gu'nyuoz. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih bun hmuangx daaih torngv ninh. Zuiz-mienh maanc yaac maiv maaih buatc Tin-Hungh nyei domh njang-laangc. Kungx ninh ganh hnamv cing-nzengc, maiv maaih haaix dauh hnangv ninh. Domh qaqv caux oix fingx, zungv dunh yunh nzoih nzengc. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Njien-youh Ziouv Yesu gu'nyuoz, orn hnyouv tingx ziepc nzaangc jaax, dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, bieqc baaix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, sienx douh heuc jienv gorngv, Haa^le^lu^yaa. Ceng Yesu jaaix nyei mbuox, se gorngv meih gengh maaih Singx Lingh nyei maengc, ziouc dorh ziangh maengc zoux ei nzengc Singx Lingh, maaih dongh kungx gorngv maaih Singx Lingh bun meih, laanh hnamv laanh yiem Tin-Hungh. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, bieqc baaix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, sienx douh heuc jienv gorngv, Haa^le^lu^yaa. Ceng Yesu jaaix nyei mbuox. Lungh ndorm jiex daaih maah, faanv hnoi cuotv dongh bung, ziux yie zoux jienv gong, zaangc Diex nyei njang-laangc, beiv taux Ziouv Yesu, zoux mienh maanh nyei hungh, yiem lungh nor daic jiex, ndau yaac maaih biangh ndaangc, longc hnyouv jouh Zaangc Diex, ziouc haih duqv baengh orn, zanc-zanc duqv njien-youh, taux mienv horpc nzengc hnyouv. A'hneiv gorngv taux Ziouv, yietc liuz ceng Zaangc Diex, zanc-zanc zoux cing-nzengc, horpc nzengc Ziouv nyei hnyouv. Ih zanc kaux Yesu, ih zanc yie duqv longx, hnamv taux faaux lungh yiem, hnyouv Ziouv maaih baengh orn, lui-houx maaih zungx nzauh, siou kouv maaih gamh nziex, buangh zuqc haaix nyungc sic, nyungc-nyungc Ziouv mbenc sung. Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv, maanc muotc hnamv mienh ceng Ziouv hnangv, weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix en, hoqc jiex maanc muotc hnamv maiv zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh, ceng taux nzoih. Yie mbuo buangh hnyouv nyei dor-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex. Yiem dunh yunh ceng taux nzoih. Ziouv Yesu jiez gorn yaac setv mueiz, ninh yienx jauv za'gengh yienx yie, weic yienx yie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx longc nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh ceng taux nzoih. Zeix duqv laengz zingh mbuo caux jienv souv oc. Dongh siou fongc horc nyei cuotv oc. Mbuo siou fongc horc nyei. Ok, mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux fongc horc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv ziouc goux jienv yie mbuo yietc zungv jiu-baang muoz-doic, yietc zungv duqv nzuonx taux daaih juangc jienv nyei naaiv fu-sux Ziouv. Maiv gunv yie mbuo yiem haaix, yiem haaix norm dorngx, yiem go yiem fatv, ih hnoi se horpc zuqc ceng Ziouv, taaih Ziouv nyei hnoi, yiem norm-norm deic-bung, yiem norm-norm guoqv, horpc zuqc ceng Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh ih hnoi yie mbuo duqv ceng Ziouv taux mbu'ndongx nyei ziangh hoc, yie mbuo oix lengc jeiv nyei fongc horc deix zinh nyaanh dongh Ziouv ceix bun yie mbuo duqv daaih longc nyei, dongh yie mbuo lengc jeiv zorqv cuotv daaih fongc horc nzuonx bun Ziouv, longc zoux Ziouv nyei gong wuov deix. Tov Ziouv zipv jienv dongh yie mbuo fongc horc nyei, dongh yie mbuo maaih nyei, tov Ziouv zipv jienv maiv maaih nyei, Ziouv Tin-Hungh ceix en bun yie mbuo aengx haih maaih daaih fongc horc bun Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih zanc yie mbuo daux gaux fongc horc dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Bung zaangc Iu-Mienh goiv hnyouv sienx Ziouv, zipv zuqc Njoux Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Camv-camv daux gaux Ziouv buangh ei, caux Ziouv jiu tong buangh hnyouv baengh orn. Lungh ndiev mienh maanh yietc zungv zuiz-mienh, laanh oix njoux laanh yaac maiv haih njoux. Kungx maaih Yesu njoux zuiz-mienh, mienh jomc za'eix Ziouv maiv za'eix. Mbuo lungh ndiev mienh nzoih juangc jauv yangh, Yesu dongh jauv ken zuiz-mienh jiex daaih. Ganh ndiev nyutc zeiv haih nyitc baac, meih mbuo maaih dungx ngaengv Ziouv nyei leiz. Mbuo nyei mbong hnangv, aiv haic bei dorng mienh mv baac fongc horc gaengh dorng. Baaux dorng wuov, hnangv naaic mbuo mienh camv nyei mv baac mbuo mv baaux. Zuov dangh ninh mbuo duqv. Ok, wuov, nyanc nquaah deix gorngv waac mv nangc junc. Mbuo aengx souv nzunc naaic gorngv, aengx souv jiez sin daaih mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Aengx souv jiez sin daaih, juangc jienv ceng Tin-Hungh oc. Maaih gauh zueiz jiex nyei domh njang-laangc, hnangv norm jaaix haic hungh muoz, yiem Njoux Ziouv Yesu nyei m'nqorngv. Yesu nyei zuiz ceix en, Yesu nyei zuiz ceix en, maaih haaix dauh baamh gen nyei mienh haih beiv ninh ndongc naaiv zuiz? Ninh yaac gauh zueiz jiex yiem gu'nguaaic, maaih njang-laangc nyei tin-zaih, maaih njang-laangc nyei tin-zaih. Ninh buatc yietc kouv gauh hnangv wuov zanc, ninh njiec daaih tengx jai nzauh, weic tengx yie ninh yiem Ziouv nzangc jauv, yiem wuov ndaangc yie nyei zuiz, yiem wuov ndaangc yie nyei zuiz. Yie kungx weic Yesu haih ziangh jienv, yaac weic ninh haih njien-youh. Ninh tengx yie hingh jiex daaih nyei jauv, ninh njoux yie cuotv zouv daaih. Ninh njoux yie cuotv zouv daaih. Tin-Hungh hnamv mbuo mienh biux mengh yiem Ziouv Yesu, yiem lungh ndiev baamh gen daaih oix njoux lungh ndiev mienh. Naaiv zoih loz-nyei en se benx cing-nzengc nyei wuom, haih nzauh duqv nzengc hnyouv gu'nyuoz benx cing-nzengc daaih. Ziouv Yesu biux mengh Zaangc Diex ganh njiec baamh gen, weic oix tengx zuangx mienh laengz daaih yiem ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh hnamv mbuo mienh se hnangv cing-nzengc nyei wuom, nzauh duqv yie nyei wuonh bun njien-youh yie buangh eix. Ganh diuh naaiv mv zeiz yie mbuo nyei wuov. Maaih aqv. 210 wuov. Maaih lorqc nor mbuo zuqc mangc aqv. Yesu duqv daaih, oix zuqc baaux nzung, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, weic zuqc maaih Njoux Ziouv. Ziouv Yesu ganh, laengz fongc horc buonv sin, douh saeng-kuv jiex teix, yietc zuangx mienh nyei zuiz, haih buangh nzengc sienx fim. Oix zuqc mangc gaax Tin-Hungh nyei hnamv, ninh ganh paaiv bun mbuo zien hnamv haic nyei Dorn. Ziouv Yesu duqv tengx jienv mbuo dauh dauh, haih hingh jiex nyungc-nyungc se hnyouv nyei orqv sic. Ziouv Yesu ganh tengx mbuo yaac duqv buatc cing-nzengc nyei zingh, siang Ye^lu^saa^lem yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Gengh nzueic haic nyei, yaac buangh nzengc njang-laangc yiem naaiv norm tin-guoqv, dongh dauh dauh duqv sienx, bun zoux longx mbungv jiex. Haaix dauh maaih fiem hnyouv zipv Tin-Hungh, gunv tov Yesu daaih yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Tov Ziouv Singx Lingh ganh ziux njang yiem hnyouv, yaac tov Ziouv Yesu ganh oix daaih siepv-siepv, ganh oix daaih siepv-siepv. Laengz zingh taux sou oc. Laengz zingh mbuo zungv lengc mbuo naaiv. Hnangv nor mbuo lomh nzoih muangx mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor tov juix joux waac bun mbuo yietc zungv, dongh mbuo maaih gan sin nyei phone yiem mbuo nyei sin nor, tov bungx faix nyei norm ziangh hoc mv dungx bun ninh mbui oc. Mbuo yietc zungv zipv mbuo nyei jiu-baang mienh gox faaux daaih dorh Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo a'hneiv zipv oc. Mbuo mienh lunx wuov deix mv baac maaih horngc nyei ih hnoi. Wuov maaih Mr. Tim dorh mbuo mienh lunx mienh. If there are any youth still out here, please join Mr. Tim in the classrooms next door. We have a youth ministry today. Bungx dangh norm. Baengh orn ndorm, mbui lomh nzunc, mv nangc kuv muangx. Qiex mv kuv muangx daaih. Baengh orn ndorm, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv juangc jienv ceng Tin-Hungh ndorm. A'jang buatc maaih wuov kaeqv mienh nyei i buo dauh fai biei dauh. Maaih dauh naaiv yie mbuo duqv yiem Portland daaih, aengx wuov deix ni yiem haaix daaih? Mv bung yie buatc maaih i dauh i dauh mv zeiz. Hnangv nor, o, yietc zungv Portland mienh oc, maaih ganh norm dorngx daaih nyei fai? Buatc maaih buo dauh mv zeiz jang. O, maaih dauh yiem mbuo nyei ndor laangz oc. Ok. Wuov naaic gaax hnangv lorqc, buatc wuov, buatc maaih nyei norm hiuv duqv yiem haaix. Hnangv naaic longx aqv, laengz zingh Tin-Hungh mbuo daaih nziaauc yie mbuo. Wuov, yie ganh se mv zeiz oc. Yie wuov benx yietc dauh nyei yie naaiv member caux mbuo yietc zungv fih hnangv nyei. Mbuo dongh yiem go yiem fatv mbuo dangh mbuo hnangv lorqc. Mbuo nyei fin-saeng yiem nyei ih hnoi, welcome back caux fin-saeng Nyaam oc. Wuov, Jouv Nyaam. mbuo mingh hitv kuonx nzuonx daaih. Liuz nor mbuo nyei jiu-baang naaiv mbuo yietc norm hlaax mbuo bun mbuo fin-saeng hitv kuonx yietc norm อาทิตย์ orqc, yietc norm nduov Sunday. ธรรมดา nor nduov kamv taan kuv fienx mv baac dongh naaiv maaih biaa norm la'baaix, la'baaix hnoi norm hlaax nor mbuo aengx nduov duqv qangx aengx daaih nduov taan deix nduov Tin-Hungh nyei waac orqc. Hnangv naaic nduov kamv next week ninh aengx daaih nqaang nyei. Biaa norm อาทิตย์ naaiv mbuo jiu-baang mienh gox aengx duqv nduov maaih qangx faaux naaiv nyungc. Mbuo nduov laengz zingh Ricky nduov fai Zanc Hinc jiex daaih wuov norm Sunday gorngv Ging-Sou bun mbuo muangx orqc. Nduov ninh gorngv ninh lunx nyei nor, nduov yie mv baac lunx nyei lorqc. Hnyouv lunx aqv. Mienh gorngv nduov, haiz mienh gorngv mienh gox hnyouv lunx. Nziex ih hnoi mbuo zuqc nyanc lai-sui mv bei. Nduov mbuo nyanc orv camv aqv orqc, nyanc hnoi lai-sui mangc gaax orqc. Kuv nyei. O, nyei mbuo hnyouv lunx nyanc lai-sui. Yie Zanc Hinc gorngv ninh gamh nziex yie mv baac gamh nziex lorqc. Yie gox mv baac gamh nziex nyei. Hnangv naaic caux mbuo gorngv jatv deix bun yie wuov, bun yie mv nangc cuotv hanc nyungc. Yie zungv aav lamh deix wuov cuotv hanc orqc norm hoc. Wuov, hnangv naaic mbuo yietc zungv tov Tin-Hungh tengx mbuo bieqc hnyouv orqc, tengx mbuo jangx taux, tengx mbuo bieqc hnyouv taux wuov Yesu zoux gong nyei jauv-louc ih hnoi. Hnangv naaic mbuo tov yietc zungv tov norm ziangh hoc daux gaux. Mbuo yaac tengx yie daux gaux, yaac tov Tin-Hungh bun mbuo domh nzoih bieqc hnyouv orqc. Hnangv naaic mbuo gemh zingh daux gaux. Laengz zingh Tin-Hungh Ziouv aac, bun yie mbuo maaih qangx bieqc daaih buoqc zaangc Ziouv, bun yie mbuo duqv gapv zunv naaiv yaac muangx Ziouv nyei waac. Ziouv aac, ih hnoi laengz zingh Ziouv bun yie maaih qangx faaux naaiv souv naaiv yiem mienh muoz doic nza'hmien. Ziouv aac, yie ganh se yietc dauh nyei gorngv waac mengh baeqc, mv baac tov Tin-Hungh meih guangc yie zuiz, dorh yie, dorh jienv yie norm ziangh hoc gunv yie nyei mbietc. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh yiem yie mbuo, yiem yie, bun yie gorngv daaih haih horpc Ziouv za'eix, yaac bun yie mbuo haih bieqc hnyouv. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv aac, yie mbuo yietc zuiz norm ziangh hoc, yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Mbuo mangc deix ih hnoi mbuo jangx taux Ziouv Yesu ninh zoux ziangx, zoux aav lamh ziangx ninh nyei gong. Yie mv maaih yiem jiex oc, mbuo mangc yiem mbuo โทรศัพท์ nyei wuov laptop yaac donc gorx bungx ziqc daaih yaac 2 โมง daaih zoux gong liuz, yie yaac biauv internet yaac mv maaih aqv, wifi yie guon mi'aqv. Liuz nor jomc nyei lorqc. Wuov, mbuo zuqc mangc mbuo โทรศัพท์, mv dungx mangc diuh nyungc lorqc, mangc Ging-Sou duqv nyei lorqc, mbuo โทรศัพท์ aqv. Orqc, wuov, maaih Janx nyei Ging-Sou mangc Janx nyei, maaih Mienh nyei mangc Mienh nyei. Liuz nor yie mborqv mv duqv cuotv jiex, liuz nor mbuo zuqc jienh ih hnoi gorngv mbuo lueic nor daaih muangx duqv. Ok hnangv. Ok, hnangv naaic nor mbuo ตกลง hnangv nor. Yiem gorngv taux deix, taan taux deix, Yesu ninh zoux Tin-Hungh nyei gong ninh aav lamh teix taux nqa'haav laai mingh bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Mbuo doqc yiem Loz-Ging-Sou oc, yiem Saa^kaa^li^yaa fai Zechariah 9 zaang 9 yiemc, gorngv taux loz-hnoi dongh mv gaengh maaih Yesu mv gaengh daaih ziangh hoc, mv gaengh maaih Yesu ziangh hoc, mv yiemc Ging-Sou gorngv jienv aqv nyungc, mbuo mangc yiemc Ging-Sou orqc. Saa^kaa^li^yaa 9 zaang 9 yiemc, 1 yiemc hnangv. Mbuo oix buatc nor mbuo mangc orqc. Mbuo mienh waac Saa^kaa^li^yaa nor baac, O Si^on nyei mienh aah! O Si^on nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc njien-youh orn-lorqc. Ye^lu^saa^lem nyei mienh aah! Oix zuqc heuc mbui nyei. Mangc maah! Meih mbuo nyei hungh daaih meih mbuo naaiv. Ninh baengh fim nyei yaac duqv huingh jiex. Mv norm yie oix gorngv baengh fim nyei yaac maaih njoux en nor, mv baac ninh mbuo hnangv nor faan orqc, mbuo aengx doqc dorh. Ninh hnyouv suonc nyei geh jienv Maali daaih, geh jienv Maali nyei dorn. Mbuo doqc mbuo naaiv orqc. Dangh mbuo daaih mangc deix Siang-Ging-Sou. Siang-Ging-Sou dangh mbuo oix mangc nor, yiem naaiv biei buonv, Matv^taai, Maako, Lugaa, Yo^han, yietc zungv maaih nzengc orqc. Wuov gorngv taux Yesu bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Wuov, wuov jiex njongc bun cuotv daaih, laengz zingh. Wuov, mbuo mangc gaax ih hnoi mbuo jangx taux haaix nyungc. Yesu bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh nyei ziangh hoc benx yietc norm ziangh hoc ziangh dauh, dongh mbuo horpc zuqc, mbuo sienx Tin-Hungh horpc zuqc hiuv, horpc zuqc jangx, horpc zuqc bieqc hnyouv, benx zuqc naaiv se jienv nyei yietc norm sic dauh orqc. Ninh yaac maaih peix fuc nyei, bun mbuo bieqc hnyouv taux Yesu zoux peix fuc nyei sic yiem naaiv nyungc. Peix fuc haaix nyungc? Aav dangh mbuo mangc gaax orqc. Nduov wuov, Janx nor ninh mbuo yaac fih hnangv nyei. Gunv gorngv norm sic dauh naaiv jienv haic nyungc, benx zuqc mbuo hiuv duqv nyei orqc. Ih zanc mbuo hiuv duqv nyei. Zinh ndaangc nor ninh mbuo mv hiuv, mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv nyei. Yesu bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh, zoux hungh, dorh njoux en, hingh jiex baamh gen. Yesu yaac zuqc ding daic aengx paan-nangh daaih orqc. Naaiv se benx yietc norm nduov wuov, yietc norm sic dauh cuotv daaih. Mv baac wuov norm ziangh hoc nor ninh mbuo mv gaengh hiuv lorqc. Hiuv nyei, maaih deix hiuv nyei mv baac corc maiv hiuv nzengc, fai hiuv nyei ninh mbuo yaac mv sienx dongh norm ziangh hoc naaic. Norm ziangh hoc naaic maiv duqv maaih mbu'ziex mienh haih doqc nzaangc zinh ndaangc nyei ziangh hoc naaic. Ih jaax mbuo zungv maaih deix mbuo aqc nyei orqc, doqc nzaangc lo haaix naaic. Zinh ndaangc naaic fiev jienv nyei mv baac nziex gauh aqc nyungc. Douc waac, Tin-Hungh douc waac nyei mienh gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo yaac nziex maiv hiuv maiv sienx maiv haiz, fai gorngv liuz liuz mi'aqv nyungc. Ninh mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv Yesu bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh liuz, i cin hnoi hnangv Yesu zuqc mingh zorqv mingh ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Norm ziangh hoc naaic ninh mbuo mv gaengh hiuv nyei, sai-gorx mbuo zungv mv hiuv nyungc. Nduov wuov, mbuo ih zanc hiuv liuz aqv. Mv baac mangc gaax ninh mbuo zinh ndaangc hnangv nor gorngv oc, ninh mbuo bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh nyei ziangh hoc, yiem naaiv jiex gorngv, mbuo haih mborqv haih taanx nor taanx mingh, nduov wuov, Maako Sou 11 zaang da'yietv mingh taux 11 yiemc. Mark 11:1 to 11. Ninh gorngv taux, yie mv doqc oc, yie gorngv mingh hnangv, mbuo ganh doqc mangc. Jangx mbuo doqc wuov yiemc Ging-Sou naaic ninh ziex cin hnyangx nyei ndaangc Yesu daaih orqc. Yesu daaih liuz nyei ziangh hoc ninh zoux ziangx ninh lamh ziangx ninh gong aqv, ei jienv naaiv jangx mbuo doqc wuov yiemc Ging-Sou naaiv cuotv daaih orqc. Ninh bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh nyei ziangh hoc, ninh mbuox ninh sai-gorx, ninh mbuo taux laangh hlen norm laangz, mbuox ninh sai-gorx mingh wuov ndaangc, mingh taux norm laangh hlen, maaih dauh Maali dorn nor heuc jaiv daaih bun ninh geh. Se gorngv ninh mbuo nyei ziouv naaic nor, gunv mbuox ninh ziouv gorngv, Ov, ziouv qiemx zuqc nor, ninh mbuo ziouc bun ninh aqv. Ninh mbuo gengh ei jienv ninh waac mingh taux, gengh buatc dauh Maali dorn dorh daaih bun ninh geh orqc. Nduov wuov, dangh mbuo mangc gaax weic haaix diuc ninh longc Maali. Mv baac ih zanc bieqc nyei ziangh hoc, ninh bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh nyei ziangh hoc, ninh mbuo gaeqv ndiangx-normh, gaeqv daau nyei normh fai palm nyei normh, daau fai zong nyei normh bei mbuo mienh waac nor, dimc jienv ga'ndiev ndau, bun Ziouv Yesu geh jienv maaz jiex mingh. Maaih deix jaiv ninh mbuo ndopv-lui dimc jienv ga'ndiev ndau. Ninh mbuo yaac a'jang mbuo gorngv wuov, mbuo zuqc heuc mbui nyei nor wuov, ninh mbuo yaac heuc Hosanna, ceng hlang jiex nyei Ziouv. Mv joux waac naaiv mbuo mienh maiv nangc maaih, mv baac mbuo gorngv diuh nyungc waac bun mbuo nziex bieqc hnyouv camv gorngv, yiem Aengx-gitv waac nor ninh mbuo nzengc gorngv, Long live the king fai hnangv nor nyei. Janx-Taiv waac nor zuqc gorngv, ทรงพระเจริญ. Janx-Kaeqv waac naaiv yie mv hiuv duqv hnangv nor gorngv, mv baac mangc nangx jin nor ninh mbuo gorngv hnangv nor, ทรงพระเจริญหมื่นหมื่นปี nor wuov. Mbuo mangc jiex haah, daaih hnangv nor lorqc. Mv baac mbuo nyei Ging-Sou naaiv gorngv taux gorngv Yesu bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh nyei ziangh hoc, ninh mbuo heuc jienv mbui haic, Hosanna, Hosanna, ceng hlang jiex Ziouv oc. Naaiv se yie mv doqc hnangv ei nzengc wuov Ging-Sou gorngv, mbuo ganh doqc mangc, yie summarize daaih hnangv. Ninh mbuo mv hiuv duqv, hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo mv hiuv duqv ih ziex hnoi liuz Yesu oix zuqc mingh ding aqv, oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax aqv, aengx paav nangh daaih aqv. M'deix naaic mbuo wuov zanc nor ninh mbuo mv gaengh hiuv oc. Ninh mbuo a'hneiv gorx, ninh mbuo laaic zoux Yesu bieqc daaih zoux hungh gunv ziouc dingh, bun ninh mbuo taaih baengh maaih baengh orn. Ninh mbuo kungx hiuv hnangv nor hnangv orqc, ninh mbuo kungx laaic hnangv nor hnangv. Ninh nor mbuo ih zanc mbuo hiuv duqv Yesu ninh bieqc daaih ninh zoux hungh yaac se zeiz, ninh wuov mv baac maaih camv kang nyei orqc. Dangh mbuo mangc deix orqc. Liuz ninh mbuo a'hneiv haic. Hnangv mbuo ih zanc naaiv, mbuo yaac a'hneiv lorqc. Mbuo yaac a'hneiv nyei, weic zuqc wuov norm ziangh hoc gorngv mbuo zoux m'deix mienh fai zoux m'deix janx nor, mbuo daaih caux ninh mbuo fih hnangv nyei lorqc. Yie hnamv daaih nor, ih zanc naaiv mbuo a'hneiv yaac laengz zingh Tin-Hungh ninh hnangv nor zoux orqc. Mv baac mbuo yaac weic zuqc mbuo hiuv mi'aqv nyei aqv. Mbuo hiuv gorngv Yesu ninh oix zuqc daic nor, mbuo yaac haiz nzauh nzauh nor. Aeqv, mbuo yaac a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo hiuv nyei, wuov ninh aengx nangh daaih, ninh aengx paav nangh daaih orqc. Hnangv naaic wuov mbuo hiuv nzengc aqv. Mbuo se mangc jienv mbuo, bun mbuo remind mbuo jangx taux naaiv yiemc nyei sic dauh cuotv Yesu duqv zoux hnangv nor. Mbuo mangc gaax, Yesu ninh bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh weic haaix diuc ninh longc maali dorn? Weic haaix diuc ninh mv longc mborqv jaax cie fai ninh dauh domh maaz? Ninh mbuo maaih maaz nyei, mv baac ninh longc maali. Hnangv Ging-Sou a'jang wuov, wuov yiemc loz Ging-Sou wuov, ninh gorngv taux, mbuo aengx doqc mingh 11 zaang wuov, 10 zaang wuov, ninh gorngv taux ninh daaih oix mietc mborqv jaax nyei cie caux mborqv jaax nyei maaz, zeiz hnangv. Gorngv mbuo doqc mingh diqv dien nor ninh hnangv nor gorngv. Benx zuqc Yesu ninh daaih ninh oix dorh baengh orn, dorh taaih-baengh. Hnangv jangx Ging-Sou gorngv ninh oix suonc hnyouv nyei. Ninh oix dorh peace daaih bun mbuo hnangv nor, oix dorh salvation gorngv njoux en daaih bun mbuo hnangv nor. Jangx yiemc Ging-Sou yie gorngv ninh mbuo gorngv hingh jiex naaic yie gorngv oix dorh nduov njoux en. Benx zuqc nduov janx nyei waac nor gorngv salvation nor hnangv nor. Ninh zinh ndaangc nor, ninh mbuo yaac mv maaih gorngv cie maaih engine fai maaih nduov hnangv ih zanc mbuo niouv naaiv nyei aac. Zinh ndaangc nor ninh mbuo maaih maaz cie, mborqv jaax cie, mv baac longc maaz tor, longc lorh tor mv bei hnangv lorqc. Ninh mbuo mv maaih youh buov jienv hnangv ih zanc naaiv mbuo mv zuqc longc. Nduov ih jaax nor se gorngv mbuo hnamv daaih nor, zoux hungh nyei mienh bieqc yietc norm zingh nor oix zuqc geh haaix nyungc cie? Oix zuqc geh cie-ndaix, oix zuqc geh cie-ndau, zoux Cadillac fai Mercedes Benz fai geh haaix nyungc, nduov maaih maengh nyei nyungc wuov oc. Zinh ndaangc nor ninh mbuo geh maali, aengx fai geh maaz hnangv nor. Wuov norm ziangh hoc naaic se mv gaengh maaih orqc, mv gaengh maaih deix weic ginc. Benx longx haic nyei yietc diuc benx zuqc Yesu ninh ginv dongh wuov mau nyei saeng-kuv geh duqv nyei nyungc. Ninh mv ginv maaih mborqv jaax nyei maaz cie, maaih mborqv jaax nyei maaz, mv baac ninh mv geh, weic zuqc m'deix naaic ninh mbuo hiuang haic. Ninh geh maali benx zuqc maali se faix nyei, suonc nyei. Tin-Hungh ninh daaih ninh oix hnangv nor nyungc. Ninh zungv oix mietc mborqv jaax wuov deix hnangv nor. Oc, nduov, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo bieqc hnyouv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh jangx jienv, jangx duqv gorngv Yesu ninh daaih ei jienv Ging-Sou gorngv daaih nyei ziex cin hnyangx nyei zoux nzengc. Weic hnangv naaic mbuo cingx daaih haih duqv hingh jiex, weic hnangv naaic mbuo cingx daaih haih duqv njoux en. Zeiz hnangv? Mbuo zuqc ceix gorngv deix waac mv zeiz naaiv dangv njormh aqv. Lamh ziangx lorqc. Ziouv, mbuo nyei Ziouv daaih, dorh jienv njoux en daaih, ninh oix zuqc ei jienv hnangv nor. Mv ei hnangv nor naaic, mv ei Ging-Sou naaic, maiv horpc Tin-Hungh za'eix hnangv naaic nyungc. Nduov, dih norm อาทิตย์ mbuo daaih muangx kamv aengx gorngv borqv jienv mingh oc, gorngv taux Yesu zuqc ding aengx ผนัง daaih hnangv naaic nyungc. Mv norm Sunday naaiv janx nor mbuo heuc Palm Sunday gorngv mbuo ceng Tin-Hungh, domh nzoih a'hneiv ceng Tin-Hungh bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh oc. Nduov, juix taux mbuo mienh muoz yiem fatv yiem go yiem naaiv yiem haaix ndorh zeix, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh zoux hungh, gunv mbuo nyei hnyouv, dorh njoux en bun mbuo. Se gorngv mbuo haaix dauh haiz liuz mv gaengh duqv zipv Yesu zoux Ziouv, se hec haic, mv aqc yietc deix. Mbuo haih gorngv, laengz gorngv mbuo se zuiz-mienh, mbuo zipv Yesu, tov Yesu daaih zoux mbuo Ziouv yiem mbuo hnyouv, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc aqv orqc. Hnangv naaic se hec gorx. Mbuo hnangv gorngv haaix dauh haiz liuz gorngv, Ov, yie mbuo laangz, yie mbuo dorngx, yie mbuo biauv, mv hiuv duqv lorz haaix dauh daaih tengx yie mbuo dorh meih sienx Tin-Hungh, gunv mbuox lorz mbuo buonv-deic jiu-baang fai mbuox ติดต่อ fai naaic taux mbuo jiu-baang doic, haaix dauh duqv nyei orqc. Ih jaax lungh ndiev mbienc nyei, nduov social media yaac mbienc nyei, โทรศัพท์ yaac mbienc nyei. Nduov hnangv naaic mbuo oix bun mbuo mienh muoz doic, lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh, dauh dauh duqv haiz duqv hiuv, duqv zipv taux Yesu nyei njoux en. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv norm njoux en jaaix jiex dongh naaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh zoux haaix nyungc duqv nzengc mv baac mv duqv sienx fim caux Ziouv, mv duqv njoux en caux Ziouv naaiv, za'naaic mv lamh longc mi'aqv. Mbuo doic mbuo yietc zungv bieqc hnyouv hnangv nor oc. Mbuo sienx Tin-Hungh se jaaix jiex nyei jaax-zinh nyei ga'naaiv se dongh naaiv aqv. Zipv mbuo nyei Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, duqv njoux en yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Ok, yie daaih gorngv nzengc, aav lamh nzengc bei nzengc mbuo naaiv yie mangc ga'nyei sou. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih ziangh hoc taan diqv dien nangv nyei bun mbuo yietc zungv wuov jangx taux, remind taux mbuo, mbuo nyei Ziouv za'gengh hlo haic. Ninh mbuo loz-hnoi hnamv nyei ba'zuqc zuqc nyei lorqc. Yesu bieqc daaih zoux Ziouv gunv ninh mbuo, mv baac mv zeiz gorngv gunv ziouc dingh, longc lingc gunv ziouc dingh hnangv ih jaax nyei lungh ndiev nyei wuov hungh diex. Mv baac se ninh gunv yiem mbuo hnyouv, gunv yiem mbuo hnyouv yaac bun njoux en mbuo, bun taaih-baengh, bun baengh orn mbuo, bun mbuo hec nyei yie zipv ninh zoux Ziouv hnangv, mbuo ziouc duqv norm ziangh maengc mi'aqv. Wuov mbuo, bun mbuo jangx jienv, bun mbuo yaac bieqc hnyouv Ziouv Yesu ninh daaih zuqc ei jienv Ging-Sou hnangv nzengc liuz ninh kang-kang ninh oix zuqc ei jienv hnangv nor zoux. Ziouv Yesu ninh zoux ziangx ninh nyei gong, bun ninh complete ninh nyei wuov gong liuz mbuo yaac haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ih jaax ih zanc ziangh hoc mbuo zipv Ziouv nduqc nyungc hnangv. Mbuo mv zuqc, mbuo yaac hiuv duqv gauh camv zinh ndaangc nyei mienh, zinh ndaangc nyei janx orqc, mbuo mv zuqc gaav haaix nyungc mbu'ziex. Jangx butv haa mi'aqv, hnoi borqc mborqv liuz. Mbuo wuov, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic nor mbuo, yie oix mbuo gorngv gaax Hosanna joux waac mbuo mienh waac maaih nyei fai mv maaih? Mv maaih nor mbuo zuqc gorngv Janx nyei haah. Hosanna fai Hosanna, Hosanna. Hosanna yiem Janx-Meigaa waac, Hosanna yiem mienh waac. Mbuo haaix dauh haih baeqc duqv, haih faan duqv naaiv joux waac, yie gorngv mbuo horpc zuqc faan nyei nyuoz. Hnoi yie mv baac nor jiex daaih nor tin, mv baac ziangh nor tin hnamv, mv baac hnamv mv cuotv joux waac. Zuqc hnangv nor gorngv beiv daaih gorngv ceng Tin-Hungh nor hnangv. Mbuo se gorngv mangc gaax oc, mbuo gorngv i buo nzunc mangc gaax haih gorngv haaix gorngv oc. Hosanna duqv, Hosanna duqv. Gorngv bung ndau liuz duqv oc. Yie yietc i buo liuz mbuo yietc nzunc ziqc zungv gorngv mangc gaax ndongc haaix mbuo oc. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc mbuox ninh mbuo zuqc heuc jienv mbui nyei nor. Liuz nor mbuo se heuc mangc gaax hnangv mv hnangv ninh mbuo oc. Ndaauv deix dienx nyei lorqc. Ready haah? No, mv zeiz Kosana lorqc, Hosanna. Kosana naaic mv longc oc, mv duqv gorngv Kosana oc. Ho, mv zeiz Ko. Ok haah. Get ready haah. Hosanna oc. Hosanna duqv mbuo haih gorngv hnyouv gorngv. Gorngv deix junh deix mv junh deix mv benx hnyouv lorqc. Sacramento naaic haaix mienh daaih hnangv nor gorngv deix. Ok, mbuo maaih baaux nzung nyei i guanh caux gorngv deix waac nor, zuqc bun deix ziangh hoc ninh mbuo. Mbuo yietc i buo oc. Yietc i buo, Hosanna. Ok, duqv gengh, duqv gengh yie aengx saauv liuz mbuo daaih aengx gorngv, mv zeiz nor mv gorngv, gorngv mv dorh dangh, mv juangc dangh. Ok, nyei saauv nzunc mienh, saauv nzuonx gitv nor, ok maah oc. Yie yietv saauv taux buo nor mbuo deix gorngv aqv, mv zeiz naaic, likv likv gikv jorqv gorngv daaih maaih deix nqa'haav maaih deix mingh ndaangc, ok. Mbuo zuqc gorngv daaih hnangv nyei, ok. Yietc, i, buo, Hosanna. Ok, nzunc mbuo gorngv gitv nyei oc. Ok, yie zuqc la'kuqv miangx gitv hnangv nor gorngv beiv. Ok, yietc, i, one, two, three, Hosanna. Ok. Mbuo mienh waac naaiv maaih lorqc, mv baac mbuo lorz mv buatc gorngv Janx nyei waac mbuo jiex norm deic-bung mbuo gaav deix la'mbuo nyei longc oc. Hnangv naaic se laengz zingh Tin-Hungh hnangv haaix bun mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo hiuv jienv mbuo nyei ceng mbuo Ziouv hnangv nor nyungc. Laengz zingh Ziouv. Mbuo norm ziouc mbuo daux gaux yaac daux gaux weic deix baengc mienh orqc. Nduov maaih i ziex laanh daux gaux weic naaiv Lai Mengh, Saan Kuon, Za'heng Nziemc Maac, caux Loz Fuqv, caux Nqenx Buv wuov. Mbuo nduov haaix dauh qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo zorc mbuo baengc maaih haaix nyungc kuonx hnyouv mbuo, yietc zungv souv jiez sin daaih la'mbuo nqipv m'zing liuz mbuo ganh oix zuqc tov caux Tin-Hungh fih hnangv oc. Liuz nduov mbuo yie mv hiuv duqv nzengc, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Liuz yie ziex dauh yie mbuox naaiv mbuo bun daaih wuov deix mbuo maaih camv nyei orqc. Haaix dauh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei, mbuo yietc zungv tov Tin-Hungh. Yie ganh yie mv maaih qaqv zorc oc. Tin-Hungh, Ziouv Yesu haih tengx mbuo. Mbuo yietc zungv nqipv m'zing daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo souv jienv naaiv yietc zungv caux zueiz jienv fai yiem haaix ndau yaac se zeiz. Ziouv aac, yie mbuo maaih baengc, maaih kuonx hnyouv, maaih ziex diuc, haaix dauh benx haaix nyungc, yie mbuo mv hiuv duqv nzengc. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv Ziouv meih hiuv nzengc. Ih zanc ninh mbuo mbuox jienv meih mv deix, ih zanc ninh mbuo tov jienv meih mv deix zungv lengc jeiv Ziouv aac, yie mbuo oix tov Ziouv tengx ninh mbuo hingh jiex ninh mbuo nyei baengc, tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo baengc. Ziouv aac, tov tipv sienx fim bun ninh mbuo, tov bun ninh mbuo haih tov duqv horpc, bun yie mbuo haih tov duqv horpc. Tov Ziouv meih dau yie mbuo nyei daux gaux nyei waac, Ziouv aac. Yie mbuo hiuv duqv meih baengh fim haic nyei Ziouv. Yie mbuo hiuv duqv Ziouv meih daaih oix mietc orqv nyei, mv baac oix bun baengh orn yie mbuo, oix bun njoux en yie mbuo, oix tengx yie mbuo hingh jiex naaiv baamh gen, Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv korv-lienh Tov Ziouv tengx deix mienh muoz-doic yietc zungv, yie ganh yaac fih hnangv. Ziouv aac, tov korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo hoqc duqv hnangv dongh tengx yie mbuo ganh, yaac bun yie mbuo haih hingh jiex deix wuon-baengc nyanc hopv nyei jauv haaix nyungc yaac fih hnangv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih zoux duqv horpc, bun yie mbuo haih nyanc duqv horpc, bun yie mbuo haih lorz ndie duqv horpc. Ziouv aac, dorh ziec Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv nyei hatc maaz korv-lienh njiec taux yie mbuo. Ziouv aac, laengz zingh haic Tin-Hungh. Dorh ziec Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo juix yietc zungv yie mbuo tov nyei bun Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv Yesu. Tov Ziouv Yesu meih tiux yie mbuo daux gaux nyei waac haih horpc Zaangc Diex nyei za'eix. Ziouv aac, yie mbuo dorh ziec Tin-Hungh, yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen.